C'est un moment important puisque, on le sait, la tournée reprend un petit peu partout en France. Ensuite, vous irez au début de l'année à Genève, puis à nouveau à l'assaut du Palais des Congrès ici à Paris pendant de longues semaines, mais avec une troupe en alternance, on va dire, avec les vedettes qui sont là et puis d'autres artistes que vous avez choisis. Alors, Luc, je vais vous demander de prendre par la main Julie. Oui, il faut arracher Julie Zenati à cette troupe qui a été une famille extraordinaire et l'amener donc rencontrer ses nouveaux partenaires, mais qui vont être mélangés tout le temps, évidemment. Ce n'est pas deux troupes, c'est... Ça sera une troupe de 14 chanteurs qui alterneront. Il y aura toujours au moins 4 chanteurs de la troupe originale, oui, avec 2 ou 3 autres. Dans le midi, Hélène et Patrick, ils seront, hein, bien entendu, je ça rassure. C'est sûr. Bien entendu, tous ceux du midi qui se disent « Oh pétard, si j'y sommes pas, j'y vais pas ». Non, non, mais... Non, on y est. Donc il n'y a pas de problème. Allez, Luc, Julie par la main, et mesdames, messieurs, je vous demande d'accueillir maintenant Richard Cotchiante et les stars de demain. Bon, alors maintenant que tu as eu ton baptême d'Esmeralda, je vais te présenter tes partenaires. Ton nouveau cavalier, Phébus, qui vient du Québec, il s'appelle Richard Charest. Déchiré, je suis un homme partagé, déchiré. Entre deux femmes que j'aime, entre deux femmes qui m'aiment, faut-il que je me coupe le cœur en deux? Ma faute si je suis un homme heureux. Déchiré, je suis un homme partagé, déchiré. Entre deux femmes que j'aime, entre deux femmes qui m'aiment, faut-il que je me coupe le cœur en deux? Alors maintenant, tu sais, celui qui veut ton corps, celui qui veut ta mort, le méchant curé Frollo, mesdames, messieurs, Herbert Léonard. Moi qui me croyais l'hiver, me voici un arbre vert. Moi qui me croyais de fer contre le feu de la chair, je m'enflamme et me consume pour les yeux d'une étrangère qui ont bien plus de mystère que la lumière de la lune. Tu vas me détruire, tu vas me détruire, et je vais te maudire jusqu'à la fin de ma vie. Tu vas me détruire, tu vas me détruire, j'aurais pu le prévenir dès le premier jour, dès la première nuit. Tu vas me détruire, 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 tu vas me détruire.
Et maintenant, ta rivale, Fleur de Lys, que tu connais bien, Fleur de Lys, hein? Alors, elle s'appelle Véronica Antico, et la voilà. Sur ta monture, quelle allure et quelle stature, un vrai modèle de droiture, une force de la nature. Ou bien n'es-tu qu'une raclure, un animal de luxure qui court à l'aventure? Y a-t-il un cœur sous ton armure? Le mien est pur comme l'azur. Laisse-moi panser tes blessures. Oublions cette mésaventure. Je t'aimerai si tu me jures. Je t'aimerai si tu me jures qu'on la pendra la zingara, qu'on la pendra la zingara. Et puis comme tu sais, Esmeralda a un protecteur qui est Clopin, le chef de la cour des miracles, et qui est joué par Roddy Julienne. Sur le vin, on a la même couleur. À la cour des miracles. Les filles de joie dansent avec les voleurs. À la cour des miracles. Mendiants et brigands dansent la même danse. À la cour des miracles. Puisque nous sommes tous des gibiers de potence. À la cour des miracles. Truands et gitans chantent la même chanson. À la cour des miracles. Puisque nous sommes tous évadés de prison. À la cour des miracles. Rouleurs et tueurs boivent au même calice. À la cour des miracles. Puisque nous sommes tous des repris de justice. Et puis, il y a Gringoire, ton faux mari, mais ton ami, qui est joué par Michel Serroni. Lune, qui là-haut s'allume sur les toits de Paris, vois comme un homme peut souffrir d'amour. Astre solitaire qui meurt quand revient le jour. Entends monter vers toi le chant de la terre. Entends le cri d'un homme qui a mal. Pour qui un million d'étoiles ne valent pas les yeux de celle qu'il aime. Un amour mortel. Et enfin, bien sûr, le seul qui t'aime profondément, le seul qui t'aime pour de vrai. Mais tu t'en rends compte trop tard, et c'est pourquoi vous allez mourir ensemble. Il s'appelle Quasimodo, et c'est Matt Laurent. Danse mon Esmeralda, chante mon Esmeralda, danse encore un peu. Je désire à en mourir.
Luc Plamondon et Richard Cotchiante, venez vite nous rejoindre.